Ado urang baibadaik ko nan untuak mancari namo, ado nan untuak manyanangkan ati, eh. Ndak ado dapek calah dek tu doh. Singgonyo innamal a'malu binniyat, inna likulli imri'in ma nawa. Niaik e apo untuak urang tahu maso manjabiah jawi korban sikua, eh? Kabau jawi tu sagadang unto, eh, sagadang gajah. Kaki aja sagadang batang duyan jawi tu, ah, tu. Ah, jawi tu. Di ma dibali tu? Mauruih jo an. Ah, jo an lo panguruih ko. Nah, den kalau ndak sian mauruih, den ndak sato doh. Ba tu, tahun patang mau sagadang gajah jawi tu. Apo namo tujuan itu, Ngku? Untuak mancari namo, ndak hasil. Namo tu dapek tu nyo tau. Si Adi anu korban iyo bana sagadang landeh, eh, sagadang. Sagadang apo tadi tu? Sagadang gajah jawi tadi. Ah, jadi sagadang itu nyo dapek dek. Kalau ridho Allah, ilang nan tadi sadolah. Ndak ado namo, ndak ado banyak, oh, si nan duo tigo, nan duo ampek, nan duo limo, nan ndak peduli, nyo nan cari ridho. Ridho Allah tu dapek dengan mukhlishina lahuddin, ikhlas karano mancari atau manegakkan agamo la ilaha illallah. Jadi, den awak naiak kelas, jan kelas satu je taruih. Kalau kelas satu, Bapak Ibu, dipacik ane dek guru tangan manulih. Kalau awak lah kelas limo, ndak, badikte namo lai. Disabuik dek guru tulis urang tu. Tu lah kelas limo, lah kelas anam urang tu. Ndak ado batulih di papan ni dah jauah didikte jadi gurunyo. Ah, ko awak lah kelas limo kini. Lah kelas limo ko awak angku mangaleh ko dak pacak bacuk ndak diadok guru dah, di balakang guru. Samo jo sumbayang, dalam sumbayang lai nampak awak dek Tuhan maukuak managak dalam sumbayang. Lai, kalau di lua sumbayang lai nampak awak dek. Ah, tu nan ka dipakai, nan di lua sumbayang tu nan ka dipakai. Dalam sumbayang lah ka jaleh awak ndak bagunjiang, ndak bajaleh ndak bazina, lah jaleh ndak manciluik, lah jaleh ndak malawan ka suami. Pi cubo lua sumbayang, pakai sumbayang tu. Lai dicaliak dek Tuhan awak lua sumbayang. Lai, ah, mantap iduik e. Tainda dari jaik nan mungkar. Kenapa? Sumbayang dipakai di lua sumbayang. Kok ndak wakatu sumbayang, yo bana pasalahan, ndak ado bagunjiang sakali alah, dah sudah. Ado urang bagunjiang sadang sumbayang, ampek awak. Cubo buek di lua sumbayang arah tu. Tek mailah, tek talampok uni-uni tu. Ah, ngoliak. Tek Jimiri lai tibo, eh. Ka Makkah baliak, Tek. Ni ka Makkah baliak 10 baliak, ah. Oi, sagalo urang Koto Lalang, sia nan ka Makkah, capek-capek sabuik. Beko tu lah lambek masuak, ah, ndak dapek jungku bai. Ah, nyo ka dapek awak pai kan jungku tu lo, awak jungku awak pai. Iya, iya. Jungku yang muruak gratis. Ndak bayia-bayia. Ngoliak. Di ibu yang berhormati, iman. Di urang beriman itu, apabila nyo amalkan keimanan, jatuah ka hati keyakinan. Nak si anu tu yo, nah, yakin nah mangajinyo. Ah, jolongnyo picayo nyo, ah. Yakin nah mangaji. Yakin nah ka surau. Yakin bana nyo sumba. Tadi picayo iman, mau urang beriman ko banyak iman ko tangga-tangga. Kadang nyo jamaik nang indak, sadang tangga iman, eh. Aduh lo tangga-tangga. Yo. Nyo sak tangga. Tabang-tabang inggo, ilang-ilang timbua. Iyo do tarang awak tu kaji ko di ungku ilang-ilang timbua je awak baru. Ah, duo kali ilang, eh, ciek takana tu. Ah, tabang-tabang. Banyak tabang baru inggo tu ni. Ni nampak jo baru ni lengah. Alah, eh. Ah. Allah, Allah, Muhammad Rasulullah. Ah, lah tu. Jadi, urang yang beriman naiak hatinyo atau panganai tadi kapado yakin bilo keimanan tadi lah laksanakannyo, sumbayang lah mantap, puaso, zakat, naiak haji, ah, tibo keyakinan. Ah, beda itu ko yakin dengan nurul yakin. Ah, ko beda, ko naiak ciek lai, Pak. Kalau urang yakin, di ateh picayo. Lai picayo ang ka ambo, lai, lai yakin ang, kan kato? Iya. Lai picayo nakan ka mamak, lai, lai yo yakin kan? Yo yakin, lai yakin, yakin. Ah, kalau nyo lah picayo, sudah tu we yakin, lang liak, yo caliak jo urang tibo tu. Bisuak lambek lo tibo liak awak. Awak kalau lambek ko tibo banyak ko mancaliak awak aja. Yo, urang lambek tibo kan tu nampak banyak. Alah liak, di bilo lah yakin, urang picayo tadi, bilo nyo lah yakin kapado kepercayaan itu, nyo picayo bahwa mangaji siko ko kajinyo benar. Lu sato kan itu dah. Pi bilo nyo yakin, baru nyo sato. Lai picayo jo maso mangaji di rumah Mak Labai Juin tu kaji batua, picayo. Anu sato ngaji tu. Pi kalau nyo nyo lah yakin, nyo sato lai. Ah, bilo yakin tadi babuah, ah, buah keyakinan, hasil. Tu hasil tu. Hasil, ya. Contoh, awak kalau nampak batang duyan dek awak, lai yakin awak masuak amuah buah. Ah, bilo lahia buah duyan tadi, ah, nurul, bercahaya, hasil e. Ado hasil keyakinan tadi. Lalu tibo di hakul yakin itulah. Kalau hakul yakin, ndak ado ge batang duyan nampak dek nyo yakin e. Tu hak sabana yakin tu. Nah, jadi iman percaya, yakin Bapak Ibu bekerja, nurul yakin hasil daripado kerja. Hakul yakin, hakul yakin itu rahasio dan isi, kalau ibarat anu tu saripati, kalau tibo di kambia tu adolah Santan. Minyak. Ya, santan e. Nah, tu caro tu. Awak manuju hakul yakin, wah. Sudah nurul yakin, dek karano hasil berhasil, berhasil, keyakinan tu berhasil, ya. Dek berhasil, berhasil, timbulah hakul yakin. Di mano ado aia, di situ ado ikan. Ado pakiah mah sejarah ai takana awak lai. Pakiah ko mangaji sahari ko. Tapi yo bana hakul yakin. Bo mangaji, kato guru e, di mano ado aia, di situ ado ikan. Ndak ado tanyo e dek, urang yakin ko ndak ado tanyo lah. Tancap di siko ke yakin. Oh, di mano aia, di situ ado ikan. Nan mukasuik guru e ndak itu nah tu lah. Nan mukasuik guru e, di mano ado awak, di situ ado Allah. Kalau itu je lakek ciek tu di rumbuihan, ndak ka takuik ge awak ka aia lai tu dah. Kalau awak di kamar, kan ado Allah. Kalau awak kalua dari kamar ka dapua, lai ado Allah dapua. Anak-anak baa kok takuik ka dapua. Mak, cek kan ka dapua tu bakawanan e. Nyo alun tibo panganai nan lai dah. Nyo antu cingauak nan takana dia. Iyo. Cingauak ko awak alun pernah lo basobok di Karoni. Awak pernah dia patakuik, awak digigit cingauak ko, jan lah cingauak. Lai ingin lo awak sampai nak bantuak baa bantuak cingauak. Namo je cingauak. Bantuak tu lah, tapi awak lah takuik je. Takuik ah namo itu. Ha, lah. Lamo dia. Di bilo tibo di sinan, nan mukasuik guru, di mano ado awak, di situ ado Allah. Nan disabuik guru e, di mano ado aia, di situ ado ikan. Caliak dek awak hasil hakul yakin ko. Dibae ka kampuang. Tibo di kampuang, kalau ibaraik urang pakiah kini mintak sadakah. Singgah rumah Mak Manti atau rumah Mak Bilau, urang lah bakaji-kaji sanek lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di ma pakiah mangaji? Surau baruah. Ah, kaji pakiah tu. Kaji ambo di mano ado aia, di situ ado ikan. Picayo lo pakiah tu? Eh, picayo lah. Guru ambo manyabuik mah. Yakin je. Sudah picayo ditanyo, yakin tu ko tu? Yakin. Yo bana, yo bana. Cubo caliak dek pakiah kambia mudo tu. Lai ado aia dalam ati pakiah tu? Lai, ado lauak dalam tu? Lai. Kalau awak dak talok doh, lain tu lah. Oh, kalau dalam kambia mudo tu je dak ado tu dah. Ah, tu lah, tu lah, lah mambang ikua. Caro e tu. Yakin e? Yo bana, yo bana. Ambiak kambia mudo tu, ambiak dadiang ciek. Ha, cubolah pakiah, kok ado lauak dalam e. Kalau dak ado lauak dalam e, baa pakiah? Den pancuang lagi pakiah, jadi. Ah, balah, ah, tunggu lu, baa ko sabalah je taruah. Amuah e bataruah sabalah. Iya, iya. Kalau ndak ado lauak, den pancuang lagi pakiah. Jadi, ah, balah, eh, ndak bisa. Baa ndak picayo, baa amuah pakiah mambalak. Iyo, kalau ado, baa. Kecek mantang den pakiah, jangan di. Itu kan tu keceknyo lah. Tapi awak ai ka dialui, memang taruah sabalah. Taruah a namo e tu. Kibia, kibia labiah pado, kalau kibia gadang sabalah. Ko indak. Ndak ado je dia taruah tu. Kalau ado lauak, kalau ndak ado lauak, pancuang den. Kalau ado, ah, tu takah tu nak bataruah, bana. Ah, cilo. Kalau nan adil anak itu, kalau nan adil, kalau ado lauak, pancuang den. Kalau ndak ado, waang den pancuang. Tu adil taruah tu. Tapi paja tadi dek nyo urang munapiak, den ndak bailimu. Ah, ndak talok den manaruah itu doh. Ah, ndak itu dah, nak adil den lerang tu. Ah, adil, adil juo tu. Dia kali manimo juo. Eh? Iyo, lai jodoh batimbai tabang ko, yo. Ko taruah sabalah je. Kalau ndak ado lauak den pancuang liriang. Jadi. Ah, balah lah. Mamuah mambalah. Tunggu lu. Kalau ado, baa. Ah, taruah, Pak. Kalau ndak ado, baa ko, ai. Kalau nan adil sabana adil, eh. Kalau ado, ah, liriang den pancuang. Ah, tu baru paten Kalau ndak ado, baa ko pancuang, yo. Tapi nyo ndak talok itu dah, itu lah. Nyo ragu jo, nah, inyo bana ndak lo yakin ko lah. baso aia dalam aia tangah mudo tu, yakin lo, enak baso ndak ado lah. Lauak, tapi nyo ngaku lo. Ah, kato lah, anak den lai dah. Ah, kono ko ambiak anak den, nikah anak den, anak den ancak lah. Lah, anu, kai. Namonyo si Dewi. Ah, tu misalnyo. Dewi tu mangko ancak, urang namonyo sabo Dewi tu kan asa kato dewa. Dewa tu urang ancak-ancak. Ah, tu. Tu namonyo, namo Dewi Sartika. Dewi Persik, inilah yo bana bantuak Persik tu. Awak tu namo bagian awak namo Dewi salah ndak ado lagi, namo Dewi lah ancak-ancak ya, namo Dewi. Allahu Rabbi. Alah, baleh kau di bala lah, bala lah. Ah, tahu ah, kalau ado lauak, ndak ado lauak, liriang den kuduang jadi. Kalau ado lauak, ah, anak gadih den dinikahnyo. Ah, tu mantap tu, padi lah. Baa dah biak di bala lauak kali, anu kali lah. Dah baa dah pakiah bala lah. Dia ambiak bismillah, dikura diri dulu. Atau dikana guru, bawanyo yakin ka guru. Dibalah bismillah. Tap, sadiang elok sapartangah bana balah. Ancak balah mi mulo tadi. Taserak aia kalua lauak siko lah, lauak lelan atau lauak ikan. Ha. Nampak? Paja tadi. Kalau dek awak kan dia tanyo, "Ah, bilo den nikah?" Kan tu awak tanyo tu nah. Ah, nak paja tadi ndak ado itu, Bang. Kalau awak kan tanyo, "Nak bilo nikah?" Kan, "Bilo tu nikah nyo nak ajo?" Kan tu jawabannya tu itulah. Nan kaji ndak masalah nikah jo nak gadih doh, nan kaji ke ya. Ah, sabab, li ka mungkin ka ati awak, ambo, li mungkin ka ati lah kami udah tu ado lauak ati awak tu. Kan ndak mungkin doh kan? Ana mambuek ado lauak keyakinan. Tu mangko awak kalau ka balangkah, kalau pai ka mai, tanamkan keyakinan dulu. Awak ka pai ka rumah ungku, li yakin ungku rumah ni ko. Lah, ken den yakin ungku rumah, pailah, sabab ungku mah. Ko tadi di ma mancari awak doh, sabab doh, dari bawah ni mah tadi. Mangkai, Pak, nyo yakin. Awak pai raun tadi ka, apo, Laupar, ah, namo tadi. Ado di Ulak tu, tampek rekreasi baru, akhirnyo urang awak punyo urang koto. Cek awak kok lai gratis, kiro mambayia jo kiro. La ilaha illallah. Lah, iyo batambah jo awak lai kami, awak ni. Ah, tu andai-andai nu saling menghormati, itu namonyo hasil hakul yakin. Hasil ke ya? Dan di tanaman ragu, awak ka manggaleh. Yakinlah, pindah alai ka jo bali katigo. Alah. Lah sumbiang keyakinan tu. Lihat dulu kan bali siko katigo. Tu ndak ado, tu kurang yakin tu. Ndak yakin, ragu namonyo tu. Ah, kini kito adoan kaji lai. Sia urang tadi tu, Ngku? Itu urangnyo Syekh Abdul Qadir Jailani. Ah, tu urangnyo. Syekh Abdul Qadir Jailani ko wali Allah. Ah, nyo yo nak hebat. Nan itu nyo jo, Tungku. Nan pai manuntuik ilmu makan sama anu sabalah tu. Oh, tu. Ayah Imam Syafi'i, eh? Ayah Imam Syafi'i. Nu'man, eh? Lain carito. Tu masalah anu tu, masalah makanan yang, oh, anu tadi tu, yang ndak tantu lalu ramai tu, anu tu. Oh. Subahat. Subahat. Nah, itu kaji ni tu lah. Lah, kini awak lakian ka diri awak lai. Awak kaji awak ndak, iyo itu lah ko di mano ado aia kan. Awak kaji langsuang aja, di mano ado awak, di situ ado Allah. Kini awak di rumah Mak Labai Juin di Koto Ilalang, Kabupaten Padang Pariaman. Lai picayo ado Tuhan siko? Kalau pai awak ka rumah awak bako, lai ado Tuhan sinan? Kalau pai awak ka Jakarta, lai ado Tuhan sinan? Pai awak ka Malaysia caliak anak awak, ado Tuhan sinan? Ah, ka mano-mano ado Allah Subhanahu. Manuruik Tuhan jo awak ka rumah awak beko? Ndak. Manuruik itu mah iko-iko lah ka awak deh. Nama diri ka dibaginyo sorang je tu mah Labai Juin pai lo, eh. Ah, tunggu lo den caliak lo Labai Juin jok lo takah tu kecek, eh. Ah, ndak arah tu doh. Baa nyo ngku, "Fa ainama tuwallu fasamma wajhullah." Ke mano kamu sajo berbado dan berpaling, di situ ado kebesaran la ilaha illallah. Ndak manuruik-nuruik tu, antaro nyo gadang, nyo panuah di alam ko. Lua alam, dalam alam, ateh alam, bawah alam, maliputi, lipuik deh, lipuik ko panuah. Mamanuahi sakali, kalau urang tuo nyo, mamanuahi sakalian runggo. Mamanuahi sakalian alam, mamanuahi sakalian alam. Masalah. Maliputi sakalian alam, mamanuahi sakalian runggo. Itu nama zat Allah semata-mata. Zat Allah semata-mata. Ah, tu nan sabananyo. Ah, kalau takah tu caro, eh, Mak, kama pai basobok ajo Allah taruihnyo. Tapi Allah tu ndak nampak dek awak, bukan Tuhan tu kalam, bukan Tuhan tu ndak ado dakek awak, ndak tanam, ndak tacaliak, ndak tapandang, ndak tapardapek. La yudriku absar. Wa huwa yudrikul absar. Arti tu ko, indak tapadapek dek pancaliakan mato Allah, tapi Allah tu dapek dek mancaliak awak. Inyo ndak nampak dek awak, awak nampak dek e. Kenapa? Karano mato awak ko ndak mampardapek akan maliek Allah. Artinyo ndak tapandang Tuhan dek e doh. Bilo tapandang ai Tuhan tu ko, bilo awak lah ndak ado, arti kato ndak ado alam ko nampak lai ya. Lah abih ombak, lah abih buriah, lah abih galun, nampak dek awak lai. Awak kan balum tacaliak kan ombak nampak. Ah, sabana e, ombak tu alun pandai maabihan lai. Sahinggo indak takana dek awak doh nan ado hanyo aia kecek awak, ombak je nan ado je. Ah, baa caro e? Abihan ombak, abihan aia, abihan buriah, abihan galun, abihan sadonyo e. Nan tingga hanyo la ilaha, Allahu Akbar. Nah, padek ne tu. Maaf nande, ko kaji maha. Maha ko mukasuik ndak maha babayia ambo doh. Maha e talatak di keyakinan. Kaji wak tu kadar e, Mak, bara yakin awak sabanyak tu je kaji wak tu. Kalau tinggi tingkek kayakinan awak tu banyak kaji tu, dapek deh. Tapi kalau senek, senek yakin aja. Senek lo dapek sakadar itu lo diagiah Tuhan tu nyo tau. Nah, lah, di kini kalau itu kaji nan dibaco dek awak, mangko hasilnya apa? Nah, tu liek. A nan ka dapek dek awak ngko. Ambo yakin deh. Awak di ateh dunia ko babeda-beda nan ka tasuo dek awak mah. Nan tasuo bisuak, lusa, minggu tibo, tahu tu ka suo lai. Tapi kalau awak lai mamandang la fa'ilun illallah, apo jo nan tasuo mambuek awak mangana Allah. Kalau sakik kan iyo babeda jo sanang. Bansaik babeda jo kayo. Gancak babeda jo buruak. Kan iyo babeda ndak? Kalau kaji wak tibo di ateh, rupo nan babeda tu nyo. Hakikaik samo tu nyo. Urang kayo a beda jo urang bansaik ko. Kalau tibo kaji di ateh, urang kayo ndak ado, urang bansaik juo indak, ndak ado. Tapi kaji wak kalau tibo sinan lai ko, kaji nan awak pakai baru tu angku dunia. Nampak dek awak si anu bagalek dek ko batanggo sabana la ilaha illallah nan ka dibaco dek ko ni. Bibia nak daro itu je dek ko nak. Ah, tibo di laman rumah dek ko, baga tabah dek ko. Ah, gencu dek ko dipakai. Bibia tibo di laman. Ah. Bibia laman tu ni. Bibia laman. Jo wali tu. Bibia laman. Capek nang kue. Capek, tibo pakanai sabaliak langsuang. Bibia laman mungko, jadi bibia panjang. Ah, nah, artinya, Indo Dosan hormati, tibo kito di hakul yakin, arah Syekh Abdul Qadir Jailani tadi. Ndak ado bagucak-gucak e, ndak ado gagu-gagu e, ndak ado waham-waham e. Nyo iyo kini iyo e taruihnyo lai. Ado e taruihnyo lai. Di barakaik keyakinan tu lah mukasuik sampai nan di ama. Awak baru lahia je anak padusi, ciek awak lah cameh juo umah ka dibuek. Ndak yakin e doh bahwa rajaki anak itu ado. Baru tamaik anak e, baru sekolah, sekolah ko je tempo ngaji lai. Baa tempo ngaji, anak ka kaliah dek ngku. Ko patang ko dek ngku mambali pamulir je, dek ngku lah 700. Ah, ko wak muko anu, kalau luluih dek ngku sakian, baa awak ka mangaji. Padahal ndak tahu bahwa dalam mangaji tu penenangan sinan tatak itu mah. Penenang ati itu. Ah, dek ndak yakin tadi doh. Alah, baa se ka mangaji nyo panik kini ko. Anu, bank e. Bank e lah anu, bank e lah tatumpu. Ah, ndak buliah dek awak dak turun deh, ha. Dek awak sasampik-sampik balai anak rajo, sapayah-payah awak, ya sapayah-payah awak, nan hubungan jo guru, hubungan jo Allah, mamana. Karano apo tu, awak lah ambo agiah, yaitunyo urang nan yakin-yakin siko. Cek lah dek ambo dek awak, caliak nilai ambo dek awak kamari. Salabek-labek ujan, samati-mati lampu, sapatuih-patuih kilek, ambo tibonyo. Ndak ado nan tibo limonyo, ko tami tu mangajinyo. Ndak ado nan tibo pulang liak. Ndak ado baganyi surang-surang lai. Kanapa ndak baganyi, eh? Bali minyak Honda aja dia basuah ni doh je. Ah, ini lah mati lah mangaji. Sia nan basuahan, paja nan tibo tu bansaik lah sorang. Awak jo oto kamari, ndak ado diagiah bali minyak tu. Ah, ndak jadi mangaji tu, mancari piti paja. Ancak manggaleh ameh lah. Ancak mau manggaleh ameh lah, manggaleh anu ka Pariaman, ka Jakarta gitu. Manggaleh barang baju kai. Ha, pandai mah, banyak piti dapek mah. Tapi kalau mangaji, ndak mancari piti, ndak mancari reda Allah. Dek Tuhan lah reda, rajaki tu murah nyo lai. Ambo baparati-paratian rajaki ambo tu, ye. Ambo kan lah babagi-bagi. Ambo ni kurang cari lah dia. Ambo lah babagi bahwa nan tukang agiah rajaki kan Tuhan Allah. Ajan sato lo mamikian karajo Tuhan tu, sakik utak dia tu nyo. Kan agak tu ndak? Iya, iya. Kalau samo jo wirid, nan ka tibo kami ungku, mamikian baa ko ujan samacam tu, kan inyo nan ka pikia baa caro tibo siko tu. Jadi, ari ujan nan ka tibo ungku, ah, tu ungku awak pikia mah tu. Iya. Ungku pikia, ayo ujan nak, oh, tak tibo ungku tak indak. Ah, salah anda. Pikia je lah bawa ka tibo siko. Ah, ungku tu nyo bapikia lo bawa ka tibo siko. Ni sato lo mikia karajo Tuhan. Jan buang sakik dulu, jan gula banyak lah, matang ka mati. Sia kecek mati? Amar kecek mati? Ambo dikecekan. Ambo mati tu nyo, ya. Gila namo je kau guanyo kau. Ndak lah, agak tipis harapan kau je, ya. Tipis harapan. Eh, karajo Tuhan dipikia. Karajo Tuhan nak dia buat, ya. Caliak aje lah, doa aje lah tu, ya. Man, wak dak baca ka palo, sakik palo dah. Nah, jadi, kalau awak kini di atas dunia yang mamagiah razaki Allah, berarti Allah nak mamikian dari ma ka lagi, eh. Cuma tugeh awak manga kini ko, tugeh awak babuek sawah, kan karajo je lah sawah tu. Kok manggaleh, karajo je lah galeh tu. Kok manyaribak kulik manih, cuko jo wali, kubak je lah kulik manih tu. Alah, ndak ka baubah-ubah ge batang itu manjadi kulik e dah. Nang kulik itu jo nan ka dikikih tu nye. Oh, cek awak den kalau den kulik je sadok e ka sampai ka dalam di palato, ndak do batang e dah. Awak tu nan ka dimintak kini, kato mano sakadang anu e ko jo dia. Tapi ndak kulik e doh, kayu e. Ha, kulik e lah dia lalu ni, Nabi dia doh. Sian mah nilai mah. Kayu e. Paisi tonggak anu, paisi tonggak parabola. Ndak sabatang, ndak sanyak ko nyo paisi deteh nyo kan disantuang bawek kan balubang je ka dalam, anu tu. Kempuik je deh paralon tu. Ah, diisi jo kulik manih tu. Ah, itu jauh e. Ado rumah tu mana? Dari mana pergi? Ah, beko den kuik gado, gado kaguang. Nyo sapanjang ko nyo. Pokok duka guang apo, eh? Dulu lah daging lah Joko Soto, ilang kayu tu. Tok bagalek, tak ado sampai tapakai kayu tu, bagalek manih lah daging ajo tu dah. Ah, urang lah maladang nah ni. Ah, kama lo bakelok kaji tu ka kulik manih. Ah, lah naik kaji, eh. Ni 10 hari, Mak. Ah, lah baliak. Ni 10 ajo. Lewat 10 ajo. Lek. Kurang ajo. Ajo lah nak pulang pado awak. Ajo lah dicaliak ajo dia di rumah ajo, rumah ajo tu lambek. Mak Bilal ini caliak ni bini. Oh, mangalo nyo nak galak tu. Ah, iyo. Bilo mandoa je. Entah tu punya kayu haji kau. Di trek kan? Inyo kan.